tin tin talak eriya nani. Hozorot Abdullah ibn Abbase hoódde, كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat, وعهد أبي بكر, Abu Bakkoror zobanat, وسنتين من خلافة عمر, hoódde Hozorot Umaror 2 bosór hélafotor mazé tin talak honíkka sári íba ek talak dóra zaito, nobiye ek talak dóitto de íba. Honó zone toré tin talak diyé hoitó, Rosul sallallahu alaihi wasallame ek talak dóitto. Tóile Hozorot Umare hoódde, إن الناس قد استعجلوا. Hoódde maincór to eto duwa dikká óiye. Allaye endilla fursot diyé ítarare. Fakor októr mazé sáron ek talak, baade ar motto ar ek fakot ar ek talak. Lamba, ítara to duwa di óiye re. Tinuware ukkuware zomazet niki félaiye. Hoódde keén goró yala? Tinuwa de asé fiçor uore tuli de. Hoiyé keén dilla? Ar no hoó fán, sobok fán. Maincé eto ké sárer en hoó, Hozorot Umaror zobanar mazé tin talak, omma tin talak ói zaito. Yíanor mazé hozur Cék al Islam bin Taimiyya hélaf, dhañr goijjé hélaf. Hélaf loi bar age uggwá kissá loi. Kissá wa uggwá manúic, íbar nam Abu Rukana. Abu Rukana íbaye Hozorot Abdullah ibn Abbas riwayat gorédde, طلق أبو ركانة امرأته في مجلس ثلاثا. Hoódde ek mojlisor mazé, sóiyi hádis íba cúndor gorí on gorí fúinno, ek mojlisot bouwore tin talak di félaiye. Toi ek mojlisor mazé náki ek lofzor mazé, íba to forok asé. Ek lofzot honó uggwá maincé bouwore hoiyé de hondilla, tui tin talak. Íba ek lofzor mazé tin talak di félaile diya. Ek mojlis mani ek boçat, ek zagat dóre ek talak, dui talak, tin talak en hoiyé. Toi uggwá dóribo de, keén de íbar masala hondilla sai. طلق أبو ركانة امرأته في مجلس واحد ثلاثا. Ek mojlisor mazé tin talak di félaiye. Di baade beci sintat foijjé, halot boicce. Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rasulallah, añí bou sári félaibar mazé honó bafa sinta no aní, lekin añí ehón beci sintat, beci ferecanit." Nobiye hoódde, "راجع امرأتك, zaiyóre tuáñr bouwore rojot gorí tuáñr góror mazé rakí do." Ó tin talak hísabe bafor mazé dura di félai dibo. Hoódde liyano, فقال إني طلقتها ثلاثا. Hoódde, "Ya Rasulallah, tin talak di félaiyi, añí keéngori ainnúm?" قال قد علمت. Añí hoói fari tin talak di félaiyi de, tui tin talak buli hoiyé de, añí hoói fari. قال راجعها. Hoódde rojot gor. Hádis íba Abu Dawudot. Eddur íba kessú muhtasar asé hádis íbat. Íbaye hodún maincóre keéngori félaiye? Buzí no fare keéngori félaiye. Ek mojlisot tin talak de óile, emkún zira zira diye, ek talak, dui talak, ek sára, dui sára, tui sára, farar latiya beggún sára. Tui keén óibo? ولأحمد. Ar Musnad Ahmador mazé arekkán bec aiccé, hotá ki aiccé? فإنها واحدة. Hoódde íba uggwá dóra za. Tóile keén óibo? Ar uggwá aiccé hádis Abu Dawudor mazé, dunú hádisor tofsil. Há, íba sóiyi. Dunú hádisor tofsil aiccé. Tin lombor ó hádis íba no ónor zoriya hodún bái ende hádis Abu Rukana loiyóre hoto zagar mazé hoto fotowa di félaiye. Hoódde hádis Abu Rukana wadeh. Abu Rukanar hádis endilla, há, tin lombor hádisor mazé aiccé de, hádis íba yó sóiyi. Nobiye fusár lodde, ek mojlisor mazé saijjós, tin talak diyós, hondilla gorí diyós, song gorí hoó. Dekkó né, Rosul sallallahu alaihi wasallame Abu Rukanare song gorar. Abu Rukanaye hoódde, "والله ما أردت بها إلا واحدة." Hoódde, "Wallah, ya Rasulallah, uggwá niyot di de tinuwa." Tóile íbaye hondilla diye de? Ek talak, dui talak, enna no. Tin talak hoi félaiye de. Uggwá niyot tin talak ek lofzor mazé hoi fare de. Lekin ek talak, dui talak, tin talak en hoón inor mazé uggwá niyot ai no fare de, ek, dui, tin hoiyé de etalla. Illa zodi en hoiyé de óile, talik, talik, talik. Talak añárar zobanar mazé re Talak, talak, talak. Sára, sára, sára. Hoóde ibá ek talak. Kiyólla? Hoóde niyotor mazé uggúa. Ar duwá zin takrar goijjé, taakid goijjé de, zeén holom, holom, holom. Holom beggúne mili uggúa. Goloc, goloc, wallah goloc. Beggúne mili uggúa goloc. Talak, talak, talak. Tóile dui sárar gua, tin sárar gua, taakid goijjé de hoóila war. Yá yó Abu Rukana ye hoódde, "والله ما أردت بها إلا واحدة." Hoódde, "Wallah, ya Rasulallah, añí uggúa niyot goijjí de bana." Tóile hoódde, "Uggúa niyot zettó niki goijjós, zaiyóre bou híba loi an goi." Ehón wade hoiyé de kissát Abu Rukana. Baade Rasul sallallahu alaihi wasallam e hoódde, "ما بال أقوام يلعبون بكتاب الله." Hoódde, hodún maincóttu keén mone hoódde, Allar Kuran loiyóre, Allar kitab loi endilla gorí kélar. "يقول أحدهم قد فعلت وقد راجعت." Hoódde zattú zettúnot zendilla mone hoó endilla. Ezzone hoódde añí sáillam, ar ezzone hoódde añí bouwóre ainlam. Ó bái, sáro roká, edún baziyó ká goró, illa zodi beca beci zorurot dóile. Taib, ar uggúa talak ehón. Ar uggúa talak honnúa ibá, المتحدث به في نفسه. Yáni mone mone halas, ahéri bou tita ógi, honó hotá fúinne, dile dile de félaiye talak. Hoódde bou ar bou talak de félailam. Dile dile de félaiye ki. Lekin gale zoban bair no gore, uth no lare. Awaz bair no gore, dile dile félailam, gom de félaiye de. Gom de félaiye, talak de félaiye, dile dile. Góror mazé aite aite dil gami giyói. E talak diyé de ibá hoó forer né ar? Foijjé né talak ibá, adda tin talak dile dá. Jamahir al ulamaye hoódde zodi talak dile dile diyé de óile, zobane gale bair no gore de óile talak ibá no fore. Kiyólla? Hoódde yián Allah tabaraka wa taala ummoti Muhammad sallallahu alaihi wasallamore niyamot diyé de, hádiya diyé de ere bútore. Ki hádiya, ki niyamot? "رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما حدثت به نفسها وما استكرهوا عليه." "وما حدثت به نفسها" mani nize nize hodún hotá hoiyé de, inor mazé Allaye sual no gore. Dile dile hodún hotá hoó de ín. Hoto zone dhahathi goríbolla hotá hoó, hoto zone bura goríbolla dile dile hotá hoó, hoto zone film saibolla dile dile hotá hoó, hoto zone bou sári félaiye de dile dile hotá hoó. Gale bair no gore, tóile talak ibá no fore. Alhamdulillah, faida óiye, foitto buli musibot óito. Hozorot Abdullah ibn Umaror kissar mazé ar moto aiyé, aró cúndor gorí buzíbolla. Zeédde niki nobiye bou ibá moto an goi en hoiyén, Abdullah ye ekkán sual rakkíl, sual lani ehón deri gorí hoó forer de kiyólla kissá buzí aibálla. Hoódde, "يا رسول الله، أرأيت لو طلقتها ثلاثا أكان يحل لي أن أراجعها؟" Hoódde, "Ya Rasulallah, añí sair zodi buli ek talak no do, tin talak óito buli aré, tuñí añáre amor goittá niki añí amoto bou ibá aníbolla?" Nobiye hoódde, "La. كانت تبين منك." Tin talak óito buli aré amoto aní no faittá. Tóile yiánottú hádis ibáttu Sheikh al Islame zibá niki rai bair goijjé, Sheikh al Islam Ibn Taimiyya, rai ibá loi aré hodún maincé amol gore, lekin rai ibá sóiyi no, wallahu aalam. Rai ibá hondilla, hoódde ek fakor mazé maiyafuare tin talak di no farer, hátta alok alok dile dé, hátta aijja uggúa, hailla uggúa, foór uggúa dile dé. Kiyólla? Hodún bedat de, etolla bedator mazé, córiyotor mazé bedatoré kobul no gore. Háizor mazé dileyó no fore, córab hái dileyó no fore, guccá roktor mazé dileyó no fore, fak sáfor mazé tinnúa diyé dé óile uggúa fore, hailla ar uggúa diyé dé óile ibá ar no fore, foór ar uggúa diyé dé óile ibá ar no fore. Tóile hodún maincé fotoba iín fai, keén ói giyé, fool sóol ói giyé. Fottí din mockari goríbolla góror mazé bana sára iín de dé. Kiyólla? Hoódde añí kitabot foijjí. Ó bái, baáz kitabot foriyar mane nuksanot fori zagói. Sheikh al Islam Ibn Taimiyya beci boro alem, sóhi. Hétolla baáz ulama ókkole bal hoóde, Sheikh al Islam Ibn Taimiyyar hodún masail lowa no za. Honnín? Hoóde biya cádi nekar sárar asé de héndilla masail. Kiyólla? Hoóde ibá biya no goré de hétolla. Biya no gorí mori giyói, Tóile hodún masail, dakik masail ól asé, biya cádi. Tóile mujarrib no. Tóile hétolla takfif. Tóile añára hodún loilam Cékhul Islam ar Ibn Taimiyar hotá honni, tin talak domki dibálla diyé dé bóli. Híba song gorat. Íba loiyé dé kiyólla Cékhul Islamor hotá, en no hoiyé dé ki tuáñra to háitte diba loi no, háitte diba no, no. Zibá niki góttu neerile tin talak óibo buli hoiyére, lotka talak dil, domkir niyote, híba alem ókkole ektiyar goijjé, Cékh Ibn Usaimin ektiyar goijjé, Cékh bin Baz rahimahullah tañí ektiyar goijjé, boro boro alem ókkole íba ektiyar goijjé, ó íba sóiyi hoiyé, hétolla añára íba sóiyi buli hoi. Lekin ar hodún ziín niki hoi zail, iín alem ókkole zeddúr niki rod goijjé, añára yó rod gorí félai híba. Tóile ehón ek nekat, ek fakor mazé, ek mojlisor mazé tin talak zodi alok alok gorí diyé dé óile fori zaiboi. Lekin ek jumlar mazé diyé dé óile hodún alem ókkole tin talak dóre, ar hodún alem ókkole ek talak dóre. Wallahu a'lam, dolile dehá zadde íba ek talak. Tóile ar ekzone sáre, honnúa, hoódde al-hazil, mockari goríyaré, hínsa goríyaré, au dam no diyaré, au to gór eri de féla, en hoóde íbaré. Fala essana, bóuware sári de sain hoilé sári de félailám, kene de? Há, íba talak hámaha fori zaibo. Kiyólla? Íba dam sára hínsa ummale foijjé de tolla, ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. Hoddinná cis, sai dile sai holíyo fore, ende mockari gorí holíyo fore. Héçe bútore bor talak. Taib, ehón arekkán dekí, Hozorot Abdullah ibn Masudor hañsé uggwá manúic aiyóre hoódde, añí 100 sára diyí bóuware, arek zone hoódde 1000 sára diyí. Hoódde niyot ki? Hoódde sári felon. Hoódde duniyar mazé endilla bisaró asé né? Tui gañottú neela de dam no dibi, añár fiçor uore buzá tuli diyar tor góror mazé tui bou loi zaite endilla sódde. Ze sáijje sen foijje, 100 na hona sáijje hoiye. Hoódde, ya Cék, tin talak ek zobane hoilé íba talak dóre dóre né? Hoódde, ó. Te añí 100 di diba, ke talak no dóiddo? Añí 100 di diri, 100 to nai. Bol dahái diri. Asmanor tara zedún edún di diri. Hoódde Allaré dhoraite hotá íba no hoití, córiyotor uore tajawuz no goittí. Beci boro musibot. Yani Cék Abdullah ibn Masud, Abdullah ibn Abbas, duwó boro boro sahabiye fotowa dedde, 100 talak diye de, hítar bou háram ói giyói. 1000 talak diye de, hítar bou háram ói giyói. 1 lak talak diye de, hítar bou háram ói giyói. Kiyólla diyó sendilla talak? Tói ar honó uggwá maincé en hoiyé de óile, biya goríbar age wallah, honó cizot mazé sakki dibálla maincóre. Añí wallahi tuáñr zodi hiyanot gorí de óile, zedún biya gorí beggún tin talak.